สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, taˆ la gaˬ awˬ lawn mehˍ, ha lehˬ jaˇ taˆ la gaˬ laˇ leh, maˇ taˆ la gaˬ ve aꞈ hkiˉ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. A ma te leh k'oˆ k'o, aˉ meh aˉ htaˇ taˆ la maˇ gaˬ ve, internet maˇ laˬ ve k'oˆ ma, aˉ meh aˉ htaˇ internet hpfuhˇ maˇ piˇ leh maˇ heˆ mehˍ le, piˇ a ve hk'e kaꞈ aˉ meh aˉ chi internet le True teˇ caˆ le suˆ e ve ceˇ. Hk'e te leh maˇ laˬ ve le aˉ meh aˉ htaˇ, aˬ miˍ maˇ laˬ ve, aˬ miˍ maˇ laˬ ve maˇ heˆ, internet maˇ laˬ ve aˬ miˍ awˬ laˬ-aw le, internet maˇ laˬ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ-aw, a tcuhˉ g'a ga chehˇ leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ heˆ mehˍ. Aˬ moˍ awˬ g'aˇ nyuˇ leh awˬ g'aˇ peu-eˬ k'o, maˇ taˆ la gaˬ k'o maˇ heˆ-oˬ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law na ve k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ na liꞈ hk'a gaˬ law-a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ g'a laˇ leh le, maˇ g'a taˆ la ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Internet maˇ taˆ la laˇ leh, aˉ meh aˉ htaˇ ve awˬ yanˇ le maˇ g'a taˆ la ve mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ awˬ to ngaˬ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh le, 7 naˍ riˍ 44 naˍ htiˇ htaˇ kaꞈ สี่แยกสามเด็ก k'awꞈ chehˇ a heˆ ve mehˍ. Kaˇ g'aˇ hteꞈ naˆ k'awꞈ la ve, g'awˬ naˆ k'awꞈ la leh awˬ, le, g'awˬ naˆ k'awꞈ la leh awˬ, 8 naˍ riˍ maˇ gaˬ heˆ htaˇ le, 7 naˍ riˍ 54 naˍ htiˇ htaˇ aˉ hk'aw gaˬ la laˇ ve. Gaˬ la leh awˬ ha lehˬ ve cawˬ mehˆ, saˍ caˬ hkaˇ bon computer hk'a dehꞈ hpaw leh law a laˇ leh le, yaꞈ puiˉ aˉ chaw computer hk'a dehꞈ hpaw leh law a laˇ law le yawˇ kaꞈ, yawˇ maˇ taˆ la kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Sa taˇ teˇ peu-eˬ yuˬ taˆ haˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui gaˬ la awˬ lawn k'o kaꞈ le, a tcuhˉ กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ, ceˇ maiˍ viˉ awˬ hku mui teˇ taw hpawˇ caw tuˬ aˬ ngaˬ kaꞈ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ law g'awˬ ve le. Ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ liꞈ hiˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ, 7 naˍ riˍ htaˇ hpehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ k'awꞈ k'awꞈ la k'oˆ-e, ca k'awꞈ g'awˬ-e k'oˆ kaꞈ le, k'ai k'awꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, kaˇ hkaˇ jaˇ. Hk'e k'o, kaˇ naˍ maˇ kaꞈ k'awꞈ peuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, g'awˬ law a ve naˉ 6 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ, kanˉ te kuiˬ tawˆ e leh le, yaˇ ca g'awˬ e ve 7 naˍ riˍ htaˇ yawˇ liꞈ hiˉ k'awꞈ k'awꞈ gaˬ e ve naˉ, oˇ hk'e te g'awˬ tsuhˇ veu laˇ leh k'awꞈ la ve. A lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kaꞈ le, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ, yaˇ daꞈ la piˇ dawˇ k'o g'a kaˍ taˆ tehꞈ yoˬ le. Na yuˬ laˇ leh hk'a dehꞈ cuˇ caˇ hiˇ laˇ tuˉ k'o le, huiˍ kaꞈ na e ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ma te piˇ kaꞈ maˇ na yuˬ laˇ maˇ cuˇ caˇ laˇ ve law k'o le, a lo huiˍ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ le. Huiˍ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ yaˇ tuˉ k'o liꞈ hiˇ ve hpawˇ tuˉ k'o hk'a dehꞈ cuˇ caˇ hiˇ laˇ-oˬ lawˬ le, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ hiˇ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ yawˇ hui aꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh g'awˬ k'oˍ g'awˬ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve le. A lo, hk'a dehꞈ yoˬ naˉ, yaˇ ceuˬ te kaꞈ. Chi hk'e ve yoˬ ehˉ, shu yaˇ maˇ paw gaˇ ve le. Shu yaˇ maˇ paw gaˇ ve chi hk'e yoˬ ehˉ mehˍ. Yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'o hkeuꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Hkeuꞈ tuˉ k'o hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ma. Yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ piˇ k'o e maˇ hpehꞈ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkeuꞈ ve yoˬ mehˍ. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, maˇ hkeuꞈ leh awˬ maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hkeuꞈ ve diˇ diˇ yoˬ le. Aˬ ma aˬ ma kaꞈ Gaˬ laˇ-oˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mehˍ kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh, aˬ teˇ hkui maˇ kaˇ kaˇ ngaˬ ceh tiˉ tawˇ yaw k'ai chehˇ k'o e le. Ngaˬ ceh tiˉ tawˇ yaw k'ai k'o e, nawˬ hui maˇ kaˇ law k'o, awˬ bon maˇ g'a naˉ hk'e k'o, taˆ la leh a, g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le a ciˉ hto laˇ mehˍ le, a ciˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ la paˇ-oˬ. Hello. Hoˇ. Yoˬ, aˉ nyi htaiˍ leh g'a feu ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi mawˇ maˇ g'a feu laˇ leh. Yoˬ, ngaˇ nyi htaˇ maˇ g'a mi laˇ leh maˇ g'a shuˍ laˇ ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'o ngaˬ maˇ chehˇ leh maˇ g'a k'awꞈ shuˍ laˇ ve. Aˉ nyi htaˇ shuˍ laˇ-oˬ ve, sawˉ, yaꞈ nyi maˇ gaˬ la k'o sawˉ gaˬ la hehˉ-oˬ e. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ e. Mawˇ shuˍ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o e, gaˬ vaiˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o e, maˇ gaˬ vaiˇ le a loˬ. Te puiˉ jaˇ. Hk'aˬ gaˬ leh, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ, sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ peuˬ leh, yaꞈ puiˉ kaꞈ aˉ hk'awꞈ meuˇ a maˇ gaˬ la leh naˉ, yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yaw teˇ law g'awˬ chehˇ leh, a loˬ uˉ k'oˍ kaꞈ meuˬ a paˇ-oˬ. Uˉ k'oˍ meuˬ k'o e, hpehˇ yawˇ cawˬ leh hkehˇ a heˆ le. Naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve le. ยาดมสมุนไพร cawˬ heˆ leh yoˬ. A loˬ chi maˇ cawˬ law k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ shawˉ k'o kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ laˇ ve k'oˆ ma. A loˬ, hpehꞈ-oˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Taˇ zeꞈ e sheˍ mehˍ. Taˇ zeꞈ e sheˍ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ heˆ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A meh aˉ ma g'a taˆ la kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ taˆ la-oˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. OK, OK, OK. Kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ cehˇ kaꞈ พิมพ์ taˆ laˇ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. Facebook paˇ awˬ teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le. Facebook paˇ awˬ hk'a gaˬ-oˬ le naˍ. Facebook paˇ awˬ, OK. Facebook paˇ awˬ tawˆ la-oˬ law. Oˇ, suhˍ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ law vaˬ, vaiˇ caꞈ ni yaꞈ puiˉ mehˍ. Hk'e te leh, g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˇ chi sehˆ chehˇ gaˬ-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. Awˬ viˉ ma na miˇ caˬ htawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Viˉ ma uˉ meuˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ-oˬ law le. A lo, a pa te iˉ kaˆ kaꞈ lawˇ e chehˇ law, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, iˉ kaˆ maˇ g'a lawˇ e le. Ha lu diˬ ve tawˇ hkawˇ ehˉ naˬ uˉ te laˇ ve mehˍ le. Ha lehˬ piˇ dawˇ leh nyi ma suhˍ le, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook paˇ awˬ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Caˬ sehˉ nawˬ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ ceˇ. Chehˇ sha, aˉ meh aˉ htaˇ internet maˇ hpehꞈ leh maˇ g'a taˆ la ve. Ngaˬ awˬ to tuˉ k'o chehˇ sha mehˍ. Chehˇ sha le, chehˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve le, dawˇ maˇ ve naˉ, kanˉ maˇ jaˇ laˇ k'o, uˉ nawˬ nehˆ chi kaꞈ kanˉ maˇ te-o law k'oˆ le. Teˇ ceuˬ teˇ yanˇ k'o, chehˇ haˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ teˇ yanˇ k'o, chehˇ sha ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. OK le, teˇ pawˆ lehˬ taˍ laˇ yoˬ mehˍ. Aˉ meh aˉ laiˉ g'aˇ, laiˉ g'aˇ maˇ mawˬ teˇ k'oˆ leh le. โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ te laˬ ve ngaˬ k'oˆ piˇ, internet maˇ daꞈ leh maˇ taˆ la g'a ve k'oˆ piˇ ve. Teˇ hpaˍ k'o, ca maˇ mawˬ piˇ ve le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ ve teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e-oˬ le naˉ. YouTube paˇ awˬ awˇ ha suhˍ chi g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ law. A le, g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Le g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. ดารุณี จะโจ jiˇ miˬ pa le, aˉ hpehꞈ mobile kaꞈ le, oˇ laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ, tcuhˉ hto laˇ le, vaꞈ guˬ taˇ te laˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui chehˇ tawˆ piˇ a haˍ. Laˇ huˍ yaˇ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma le, maˇ chehˇ piˇ a k'o kaꞈ, Facebook chi kaꞈ chehˇ jaˇ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ law mehˍ le, maˇ k'awꞈ, oˇ ve maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ k'oˆ le, chehˇ jaˇ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ oˇ ve le. Te puiˉ jaˇ, Facebook kaꞈ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, naˉ le gaˬ la oˬ mehˍ, kaˇ daꞈ a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ teˇ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le. Maˇ kaˇ ve law k'o, kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o naˉ le, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ. Maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 le bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ chehˇ a nyi mehˍ le, kaˇ daꞈ jaˇ law, kaˇ daꞈ jaˇ law hkawˇ tuˉ k'o, kaˇ daꞈ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ leh hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le. Teˇ pawˆ lehˬ chehˇ piˇ-oˬ le, chaw pawˆ pawˆ kaꞈ chehˇ piˇ-oˬ. Mawˇ feu a ve aˉ nyi htaˇ e feu a ve k'oˆ ma, hk'e te leh awˬ maˇ gaˬ la heꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Taˇ dawˇ yaꞈ laˇ mehˍ, gaˬ la tuˬ yoˬ. A tcuhˉ na e ve ceh le. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yeˇ te leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ le 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 13 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ peu-eˬ laˇ yoˬ law mehˍ le. Hk'awꞈ peu-eˬ laˇ yoˬ law mehˍ. 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ aw ve yoˬ. Lawˇ hk'awꞈ peuˬ aˉ law k'o, suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ le. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aꞈ mi leh le naˍ liꞈ awˬ yanˇ a hk'e le maˇ g'a shoˇ baˬ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aˇ taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ YouTube hpawˇ Laˇ hu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi hpawˇ teˇ geh laiˉ soꞈ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ awˬ hpawˇ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˉ oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Hk'e te leh le, choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, oˇ paˉ oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sha taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ pui teˇ lawn teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve, yaꞈ nyi 13 nyi taˍ leh awˬ 19 nyi, 11 ha pa November ha pa chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 13 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ gaˬ la taˍ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ awˬ lawn k'o, teˇ kaꞈ teˇ ti leh hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ lawn k'o, kaˆ jaˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ lehˬ, a ciˉ gawˬ la ve ceh tiˉ le hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ ve awˬ shaˉ 1 taˍ leh 3 องศา hk'e k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ k'oˆ a laˇ k'o le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ ciˉ caꞈ maˇ cawˬ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve chaw le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nuˇ Malaysia mvuhˇmiˬ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leh, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te a leh, 17 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Meuˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le maˇ kaˆ heꞈ htaˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ k'awꞈ laˉ tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ k'awꞈ laˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 17 nyi taˍ leh 19 nyi law k'o, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนโทราจี k'oˆ ve chi, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ lo hpehꞈ ve chi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yawˇ e leh le, พายุดีเปรสชัน ceh k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. 13 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ toˉ k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ maˇ heuˆ la ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ a law mehˍ le 9 taˍ leh 17 องศา chehˇ a ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ toˉ k'o gawˬ lehˬ ceh 20 taˍ leh 25 องศา ceˇ. Taˇ vaˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ cha k'awꞈ chiˆ leh haw ve 32 taˍ leh 36 องศา awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh le ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ hk'a shuˍ la oˬ ve law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw htawˇ kaꞈ le maˇ kaˆ heꞈ law mehˍ. Le lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ 1 taˍ leh 3, leh mvuhˇ yeˬ law k'o kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ le 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e te a leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le k'awꞈ lehˬ taˆ la ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ law le 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. 14 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 13 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve yoˬ. 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 18 nyi taˍ leh 19 nyi law k'o lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o le mawˬ huˉ a dawˇ ve law k'o le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo haˆ huˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o shawˉ teˇ suhˉ law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh kuˉ htiˆ hpawˇ law k'o kaꞈ le lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la leh mvuhˇ yeˬ law k'o kaꞈ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% taˍ leh 30% hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ. Kuˇ htiˆ hpawˇ maˇ kaˆ heꞈ lawˬ le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ceh a ciˉ gawˬ lehˬ ceh ca cawˬ ve ceh law mehˍ le, maˇ kaˆ heꞈ lawˬ mehˍ. A ciˉ gawˬ leh kaˆ la ve lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ tuˉ k'o kaˆ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve yoˬ. Caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve ceˇ le, caˬ hpoˆ a ve mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ laˇ leh le, mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ laˇ leh awˬ caˬ kaꞈ maˇ g'a jawꞈ caˇ oˬ tehꞈ k'oˆ leh na laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ peu e tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ ceuˇ caꞈ maˇ cawˬ law le. Shawˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo caˬ haˆ g'euꞈ jawꞈ keuꞈ mehˍ le. Mvuhˇ cha lehˬ a htaˇ haˆ g'euꞈ jawꞈ keuꞈ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o, caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ kaꞈ caˬ suhˍ teˇ hpaˍ nehˆ ve law k'o bvuhꞈ nyuˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kuˇ hteꞈ teˇ taw hpawˇ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ g'a hoˆ e ve ceˇ k'oˆ ma, a ma te le k'oˆ k'o le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ chi teˇ hkui shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ laˬ ve a naˬ k'oˆ loˬ le. A naˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, โรคไอโครน k'oˆ ve ceˇ, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ laˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ, kuˇ hteꞈ hpawˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ hoˆ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a naˬ naˉ le โรคไอโครน k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˬ chi lehˬ tcuhˍ ve ceˇ mehˍ le, tcuhˍ ve shaˉ g'awˬ haˍ shaˉ chi ve chi hk'e k'ai ve ceˇ naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ leh le, โรคไอโครน k'oˆ ve chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ naˬ jaˇ ve ceˇ le. Neˇ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o hk'e taw maˇ naˬ jaˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ a shaꞈ le teˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ ve law k'o, yaˇ ehˉ kaꞈ suh la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a faˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le a naˬ chi lehˬ, hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le tcuhˍ ve teˇ nyiˇ ha pa kaꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Tcuhˍ ve hk'ehˆ hk'ehˆ k'ai ve naˉ le hk'e k'o shaˉ g'awˬ haˍ shaˉ chi chi hk'e k'ai ve ceˇ. Pehˉ daꞈ ve law k'o lehˬ tcuhˍ yehˇ a naˬ hk'e le shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ daꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˇ si cawˬ ve yoˬ le. โรคไอโครน k'oˆ ve chaw, yaˇ ehˉ taˍ paw la htaˇ taˍ leh le a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si cawˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yawˇ hui a shaꞈ hk'aˇ suh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ tiˍ laˇ ve hk'aˇ suh naˉ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ suhˍ juˆ piˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, a naˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le faˍ laˇ g'a ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ daꞈ ve a naˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve lawˬ le. โรคไอโครน k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, tcuhˍ ve ceˇ le g'aˇ hteꞈ tcuhˍ ve le. Hk'e k'o, naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ ehˉ tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e le k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˍ jaˇ leh shaˉ g'awˬ maˇ g'a nyi ma k'a pui kiˇ ve oˇ hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ ceh tiˉ le a naˬ naˬ beuˬ gaˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nuˉ awˬ ciˇ haiˇ hpawˇ leh awˬ nuˉ awˬ meh caˇ teˇ taw hpawˇ awˉ k'aꞈ suh ve awˬ ha hkeh ceˇ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui le สำนักงานปศุสัตว์ จังหวัด ciˇ haiˇ hpawˇ htawˇ kaꞈ le awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, caˇ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi k'ai chehˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw awˉ k'aꞈ le awˬ ha hkeh suh ve aˬ htoꞈ ma a naˬ naˬ beuˬ gaˬ ve htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˉ k'aꞈ ceˇ k'oˆ ma teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ suh ve ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ le awˉ k'aꞈ yehˉ paw la ve awˬ yehˉ teˇ hkeh k'awꞈ suh ve ceˇ. Le hk'e k'o maˇ awˬ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˉ k'aꞈ suh maˇ jaˇ ve lehˬ, เวียงหนอง Nawˬ loˍ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, peuˬ laˇ htaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh mvuhˇ yeˬ meuˇ a maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw gu chuˆ jaˇ leh, awˉ k'aˍ kaꞈ le, hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ tuˬ maˇ lawꞈ leh awˬ a naˍ hpehꞈ ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ le, awˉ k'aˍ suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haˆ chaꞈ nyi tehˆ nyi mawˬ ve law k'o naˉ le, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon faˍ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve htawˇ kaꞈ to nuˇ to shaˆ geh awˬ awˉ k'aˍ geh awˬ kaꞈ le a naˍ naˍ beuꞈ gaˬ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ ka la ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 10 ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ le, 1 ha pa taˍ veu laˇ leh, 1 ha pa taˍ veu laˇ leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la ve chaw 30 laˬ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ k'oˆ ma. A loˉ hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ loꞈ la tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve mehˍ le, shu mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve lehˬ daꞈ ve hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui law k'o kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law k'o kaꞈ ลอยกระทง pawehˇ te tuˬ awˬ pon naˉ le, aˬ miˍ po aˬ miˍ teˇ hpaˍ awˬ kiˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ chehˇ awˬ mehˍ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo le ลอยกระทง pawehˇ te k'ai tuˬ ve lehˬ, 15 nyi taˍ leh 16 nyi, 11 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ลอยกระทง pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw ca guˇ la ve maˇ jaˇ awˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chaw ca guˇ la ve maˇ jaˇ. Hk'e k'o เทศบาลนครเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le ลอยกระทง pawehˇ taˍ te k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ 14 nyi taˍ leh 17 nyi, 11 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ awˬ g'euˆ le aˬ miˍ po teˇ hpaˍ awˬ ha htawꞈ kuiˬ le hk'e te leh le ลอยกระทง pawehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ลอยกระทง pawehˇ lonˉ hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon เทศบาลนครเชียงใหม่ leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh g'aˇ hteꞈ guˇ la maˇ ve yoˬ le. Kaˇ laˇ kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ le kaˇ laˇ-eˬ maˇ le, aˬ ma k'oˆ le, Jaˍpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma le, Hehˆ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ, Kaoˍliˇ kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guˇ la ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, le nuˇ awˬ นายบาซ่า hpawˇ maˇ k'oˆ le, kaꞈ lonˉ awˬ maˇ k'oˆ cuˉ awˬ hku mui a htaˇ hpeh hpawˇ ca nyi a nyi le a loˬ, chaw maˇ jaˇ mehˍ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve hk'a dehꞈ g'a te ve le, chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ ve ceˇ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ laˬ k'o le mvuhˇ awˬ ประตูท่าแพ hpawˇ hku pa lonˉ te a ve, yehˬ miˉ te a ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ ha maˇ g'a htawꞈ aˉ k'o Ceˇ maiˍ awˬ gaˬ ve maˇ shawˍ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi htaꞈ pa taw le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ awˬ le ประตูท่าแพ hpawˇ yehˬ miˉ le Ceˇ maiˍ ve yehˬ miˉ hku pa lonˉ te a ve teˇ hk'aˇ awˬ ha g'a htawꞈ ve ceˇ le. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ la ve law k'o le Ceˇ maiˍ ve awˬ gaˬ oˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le aˉ nyi htaˇ le 12 nyi, 12 nyi awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ le คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ tawˆ la taˍ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ ve law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ naˉ le k'awꞈ htehˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le kanˉ jehˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ nyi le พิเศษ k'awꞈ jehˇ laˇ tuˬ ve, hk'e k'o 2568 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, อายุราชการ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi พิเศษ nyiˇ nyi k'awꞈ htehˍ ve ceˇ. Le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le nyiˇ nyi htehˍ ve ceˇ mehˍ. Aˬ ma aˬ ma awˬ nyi le k'oˆ k'o le awˉ lawˉ teˇ nyi chaw ha pa suhˉ nyi nyi hkawꞈ ha pa le suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ วันหยุดราชการพิเศษ te taiˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le neˉ hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ. Peuˬ aˉ leh 8 ha pa 11 nyi htaˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi cawˇ ve le, oˇ ve teˇ nyi kaꞈ วันหยุดพิเศษ te tuˬ yoˬ ceˇ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha pa liꞈ htaꞈ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi k'oˆ a laˇ k'o le, teˇ hk'awꞈ le le jehˇ laˬ chehˇ ve awˬ nyi awˬ hk'oˆ kaꞈ le พิเศษ nyiˇ nyi k'awꞈ jehˇ htehˍ taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ le hkawꞈ nyi suhˉ nyi te te leh le suhˉ peuˬ teˇ nyi shehˆ nyi hk'e kanˉ g'a jehˇ ve law k'o, le chaw g'aˇ hteꞈ guiˇ toˇ ve yoˬ. Guiˇ toˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu yehˇ a laˇ k'o hpu cawˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hkeh la k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le guiˇ tuˬ guiˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu leh g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ le ngaˬ hui hk'awꞈ peuˬ te leh hk'awꞈ suhˉ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le kanˉ jehˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˇ nyi jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ nyi jehˇ ve chaw le, 12 ha pa 28 nyi htaˇ le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ le. Hkawꞈ nyi, suhˉ nyi le 30 nyi, suhˉ peuˬ teˇ nyi 31 nyi, hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ ha pa January ha pa 2568 hk'awꞈ le, hk'awꞈ peˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hk'awꞈ suhˉ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ngaˇ nyi jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 28 nyi taˍ jehˇ k'ai ve naˉ, 28 nyi awˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi naˉ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ ha pa January ha pa hk'a gaˬ jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi hk'a gaˬ jehˇ ve naˉ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, nyiˇ nyi shehˆ nyi kaꞈ jehˇ laˇ cawˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'o hk'awꞈ suhˉ cawˇ ve le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ naˉ le a cuˇ yaꞈ ราชการ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ peˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ loꞈ e ve awˬ hk'aw lo le, พิเศษ hk'a peu-eˬ ngaˇ nyi le jehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ guiˇ toˇ maˇ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ le taˇ kaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ kaꞈ te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh le liꞈ hiˉ ve อาชีวะ le สายอาชีพ teˇ moˍ naˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ hk'eu gu ve, aˬ miˍ gu ve, mawꞈ htawꞈ kaˇ gu ve hpawˇ naˉ le สายอาชีพ hpawˇ ve kanˉ hiˇ a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hiˇ a ve chi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ caˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ le อาชีวะ hpawˇ hiˇ ve le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh hiˇ leh kanˉ te paˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la k'ai tuˬ cheuˬ cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon naˉ le hk'e k'o ช่าง teˇ hpaˍ hiˇ a ve law k'o le cheuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a maˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ la uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh le uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ puiˉ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma yaꞈ nyi chaw le. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve chi lehˬ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve awˬ nyi teh taˍ ve chi dawˇ law kuiˬ lehˬ le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ puiˉ daꞈ tuˬ awˬ pon le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le teh taˍ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui le awˬ moˍ awˬ chiꞈ maˇ g'a te pehˬ k'ai leh teˇ moˍ teˇ chiꞈ teˇ hpehꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ yaꞈ nyi le haꞈ k'aˉ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ chi hk'e teh laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ ve le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ chiꞈ pehˬ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh awˬ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh teh taˍ ve ceˇ. Le yaꞈ nyi haꞈ k'aˉ puiˉ ve awˬ nyi ceˇ mehˍ le. Awˬ pa awˬ ku lo chehˇ a ve chaw htaꞈ g'a haꞈ k'aˉ piˇ-oˬ laˇ. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve ga piˇ ve chi lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o g'a hteꞈ cuˇ caˇ leh teꞈ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ na k'ai sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ law k'o kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o naˍ manˇ le 33 taˇ hk'e yawˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ diesel law k'o maˇ yawˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ law k'o le, a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. 33 taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ taˇ keu aˉ heꞈ le, shawˉ pawˍ htaiˍ keu mehˍ. Shawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o naˍ manˇ 1 liˆ ve a 33 taˇ le, naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le คณะรัฐมนตรี kanˉ te paˍ รัฐมนตรี teˇ hpaˍ laiˉ hpawˇ ve kaꞈ tawˆ la leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ law lehˬ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ hpawˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve le shawˉ teˇ suhˉ 19 nyi htaˇ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Jeˬ daꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, ponˬ laˬ htaˇ ti mi caˍ ti ve a le nyi haꞈ shaˉ hpu k'oˆ ve naˉ le, พิเศษ piˇ laˇ ve teˇ lai ve 1000 baꞈ le teˇ yehˬ k'a ve a 20 lai hk'a gaˬ ga laˇ ve chi teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ k'o g'a ve yaꞈ hk'aˇ le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ k'awꞈ tawˆ la leh yawˇ hui นโยบาย teˇ hpaˍ k'awꞈ pa ve naˉ, k'awꞈ pa leh awˬ le โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง hpawˇ k'awꞈ te k'ai a k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le shuꞈ shaꞈ jaˇ ceˇ le ปุ๋ย maˇ vuiˬ law k'o kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ taˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ naˍ paw hk'aw gaˬ leh naˉ le yawˇ hui kaꞈ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ htaˇ law k'o awˬ lawn chi kaꞈ k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh le 1000 baꞈ ve naˉ le ti mi haꞈ shaˉ hpu teˇ lai ve 1000 baꞈ ve chi kaꞈ maˇ chiˇ baˬ ceˇ mehˍ le. Jeˬ daꞈ tuˬ ve budget awˬ hk'aw lo le jeˬ daꞈ tuˬ ve หัวข้อ awˬ hk'aw lo keu a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le maˇ g'a jeˬ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw shawˉ teˇ suhˉ 19 nyi htaˇ jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o ti mi haꞈ shaˉ hpu naˉ le teˇ lai ve 1000 baꞈ teˇ yehˬ k'a ve 20 lai ga laˇ ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ le โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง chi kaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve naˍ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ cehˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ law naˍ mehˍ. Hk'e te leh le เงินดิจิทัล โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต le 10000 baꞈ ve le hpu 10000 baꞈ ve awˬ lawn kaꞈ sa taˇ a ciˉ k'awꞈ tawˆ la-oˬ le gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ 19 nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ naˉ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve chi le hk'aˬ hk'e te piˇ k'ai tuˬ ve hk'aˬ htaˆ piˇ tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o โครงการ chi teˇ hpaˍ chiˇ baˬ-oˬ ve maˇ heˆ ceˇ, maˇ chiˇ baˬ heˆ mehˍ ceˇ. Hk'e k'o le k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˉ le chi 19 nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˇ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'o le hpu 10000 baꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te g'a k'ai tuˬ ve le hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve chi teˇ hpaˍ cehˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ loꞈ e leh chehˇ a nyi mehˍ le แอปทางรัฐ taˇ suhˆ baˬ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o hpu 10000 baˬ maˇ g'a heˆ ve htaꞈ pa taw taˇ suhˆ baˬ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˉ e ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˇ chehˇ a laˇ k'o nawˬ ลงทะเบียน ve biˇ lawꞈ ve yoˬ le สมบูรณ์ awˬ ve naˉ, awˇ ngaˇ maˇ k'ai gaˬ heˆ le awˬ lawn k'o chi teˇ ha pa le 19 nyi jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le hpu 10000 baꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve hpu g'a tuˬ ve laˇ maˇ heˆ leh mawˇ pa caˇ tuˬ ve เงินดิจิทัล te piˇ laˇ tuˬ ve laˇ le chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve 10000 baꞈ g'a leh caˇ poˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le ดีเซล ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve โทรศัพท์มือถือ vuiˬ hui-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o baꞈ hk'o co leh awˬ le baꞈ hk'o hpiˇ ka teˇ moˍ tuˉ k'o ca lehˬ peuˬ kaꞈ peuˬ la-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a heˆ ve yoˬ. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve kaꞈ maˇ g'a sheˍ le. Hk'e te leh บัตรคนจน maˇ cawˬ, บัตรคนพิการ maˇ cawˬ leh โทรศัพท์มือถือ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a htoˆ ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'aˉ ve maˇ jaˇ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o hk'aˬ htaˆ ลงทะเบียน tcuh tuˬ ve chi kaꞈ le, shawˉ teˇ suhˉ 19 nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ a laˇ k'o lehˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi teˇ yaꞈ nyiˇ nyi nyiˇ yaꞈ le laiˉ law laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Hpu 10,000 baꞈ ve โครงการ chi maˇ yuˬ baˬ ceˇ, te tuˬ heˆ ve ceˇ le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo le laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Hk'e te leh le baꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ le 10 ha pa 29 nyi htaˇ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve 43,000 g'aˇ le chi teˇ hpaˍ htaꞈ le baꞈ te piˇ tehꞈ k'oˆ leh a hkawnˍ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ กระทรวงมหาดไทย hpawˇ kaꞈ le liꞈ teˇ hpaˍ กรมการปกครอง hpawˇ gaˬ e tuˬ yoˬ. Gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a hpuˇ awˬ te aˉ k'o le hk'aˆ hk'aw k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ naˉ, กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน geh k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ htaˆ taˍ te k'ai tuˬ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ heˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ทะเบียนสำรวจ k'oˆ hk'aw lo awˬ meh cawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'ai-o ve hk'e te leh le ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ hk'e k'o ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ หมายเลขประจำตัว 13 mehˆ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o หมายเลข 0 teˇ moˍ, หมายเลข 00, หมายเลข 6, หมายเลข 89 le chi teˇ hpaˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui kanˉ ga caˇ la ve te-a ve บัตรแรงงานต่างด้าว te-a ve teˇ moˍ lehˬ maˇ g'a mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ บัตรหมายเลข 0 yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ moˍ maˇ heˆ le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ mawˬ ve naˉ le, ponˬ laˉ htaˇ baꞈ te ve k'oˆ a laˇ k'o maw jaˇ le. Teˇ hk'awꞈ ve kaꞈ hk'aˬ nyiˇ hiˉ g'a kaꞈ le สัญชาติ piˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh le, jeˬ cheˆ liꞈ tawˆ la peuˬ ve lehˬ, baꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi maw maˇ g'a yehˇ k'oˆ ve naˉ le, ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ สัญชาติ lawˬ ve awˬ hk'aw lo haˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve lehˬ le คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ taˍ ve มติ le tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ 60 nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo g'a gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o g'a law a heˆ ve yoˬ le. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law na ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน meh awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ te-o laˇ ceˇ. Awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa htaˇ le, teˇ pawˆ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ piˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui g'a ve teˇ hpaˍ lehˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pfuhˇ te maˇ peuˬ ceh ceh law k'o hk'e g'a hk'e te g'a k'ai a heˆ ve ceˇ le. Awˇ ha pa ehˍ leh le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ ลงทะเบียน ve oˇ hk'e htaˇ g'a taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa maˇ chi ha pa hk'a gaˬ g'a tuˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te yaˇ heˍ leh le, sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'e k'o, teˇ law k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ liꞈ maꞈ le พื้นที่ a ma k'oˆ le, พื้นที่ทับซ้อน k'oˆ ve chaw le maˇ oˬ ve lehˬ ป่าไม้ ve miˬguiˬ awˬ ti htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti loꞈ e a ve maˇ heˆ kaꞈ yehˬ hk'aˆ taˍ ve loꞈ e a ve chi teˇ hpaˍ naˉ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ naˉ le gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh awˬ le กระทรวงมหาดไทย leh awˬ กรมที่ดิน le yawˇ hui laꞈ sheh caˉ daꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ chehˇ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ le miˬguiˬ liꞈ maꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le tehˆ leh le รังวัด teˇ hpaˍ te piˇ leh, miˬguiˬ tehˆ leh le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve Hpehꞈ ve law k'o naˉ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh geh a ve law k'o naˉ, miˬguiˬ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ tawˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 69 จังหวัด awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo gaˬ la tuˬ law mehˍ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'awˆ baˬ loˬ. Le daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'awˆ teh a naˉ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ g'awˆ teh a law k'o le, daꞈ ve awˬ ceuˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'awꞈ peu-eˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, cawˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le g'awˆ baˬ leh, neˇ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ suhˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la g'a tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw awˬ suhˉ le daꞈ ve awˬ ceuˬ loꞈ la leh chehˇ kuiˬ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te law leh, le neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la g'a leh chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, gu heh taꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o, sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ g'a mawˬ ve lehˬ le, nuˇ awˬ ciˉ k'oˆ ma ภูเขาไฟ le, aˬ miˍ poˆ toꞈ ve ceˇ hk'aw le nuˇ awˬ, Lewotobi Laki Laki k'oˆ ve ceˇ nuˇ awˬ, aˬ ma mvuhˇmiˬ le k'oˆ k'o kawꞈ ba liˍ teˇ taw hpawˇ ceˇ le, hk'aw hk'aw aˬ miˍ poˆ toꞈ ve naˉ ภูเขาไฟ laˇ beuꞈ ve chi htaꞈ pa taw, สายการบิน teˇ hpaˍ le kawꞈ ba liˍ loꞈ e ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o nuˇ hpawˇ naˉ le hk'aw awˬ hk'aw lo aˬ miˍ poˆ toꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, nuˇ hpawˇ maˇ loꞈ e tcuh ve ceˇ, สายการบิน hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ baˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ loˬ naˉ le, awˬ lawn chi lehˬ le, chaw mawˇ ceˇ k'oˆ ma haꞈ kaꞈ k'aˉ caꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a pi chaw mawˇ ceˇ, a shaꞈ kaꞈ 93 hk'awꞈ gaˬ ve law. Le awˬ teˇ caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo taˍ kehˉ hpaw leh naˉ kehˉ hpaw leh awˬ chiˇ lehˬ caˇ te ve ceˇ. Hk'e te leh le htaˍ kehˉ chi poˆ a laˇ ve law ceˇ le, a pi chaw mawˇ shaˉ hk'aˬ nyiˇ chi suh sheˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ teˇ caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo te caˇ chehˇ ve aˬ miˍ kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ. Le awˬ caˆ maˇ daꞈ-o ve, suhˉ keu a ve maˇ kiˇ ve le chi teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ le le, le kehˉ oˉ k'oˍ paˇ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hoꞈ aˉ ve yoˬ le. Chaw yaˇ chi leuˇ kaꞈ leuˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ma chi beuꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw mawˇ mawˇ jaˇ awˬ ve law k'o, naˉ awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kehˉ teˇ hpaˍ yehˇ leh maˇ te caˇ tcuh cawˇ law le. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ law k'o nawˇ htaˇ k'o nawˇ, aˉ nawˇ htaˇ k'o aˉ nawˇ te k'o, le mehˆ kaꞈ aˉ daꞈ te k'o naˍ paw e aˉ daꞈ la-o te k'o naˉ le, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o a pi chaw mawˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kehˉ hpaw leh awˬ chiˇ lehˬ caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo htaˍ kehˉ lonˉ poˆ a laˇ leh le shaˉ hk'aˬ nyiˇ chi suh sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Haꞈ k'aˉ caꞈ le, a lo chi kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Hk'e te leh teˇ lawn k'awꞈ na sheˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ daꞈ tehꞈ yoˬ le. A pi chaw mawˇ teˇ g'aˇ ceˇ k'o mawˇ kaꞈ mawˇ le, 71 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Yaˇ maˇ suhˍ hawˇ leh le hpu ca ve law ceˇ, teˇ suhˍ ve a 25 baˬ hawˇ ve ceˇ. Po htoˇ liˇ mvuhˇ suhˍ kaꞈ hk'e taw taw pawˇ law le. A pi yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ yawˇ yaˇ maˇ suhˍ hawˇ leh g'a ve hpu chi awˬ le yawˇ naˬ ve a naˍ haꞈ shaˉ ve k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve ceˇ le. A naˍ haꞈ shaˉ ve hk'e k'oˆ kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o lehˬ, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Daꞈ ve te tuˬ kaꞈ peh jaˇ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le taˇ te loˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ chaw mawˇ geh awˬ hpehꞈ ve law le. Yehˬ hk'aw aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, a pi chaw mawˇ leh a puˍ chaw mawˇ aˬ miˍ teˇ g'aˇ tsuhˆ pehˍ ve ceˇ, a puˍ 62 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Mvuhˇ kaˆ htaˇ law k'o aˬ miˍ teˇ hpaˍ tcuh lehˬ ve le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ la ve htaꞈ pa taw le, kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yehˬ hk'aw naˉ le, aˬ miˍ tcuh lehˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ teˇ co-e mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ hpaꞈ toˍ lonˉ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, le hpaˍ tuˬ lonˉ teˇ g'aˇ k'o, teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le yawˇ chi awˬ hk'oˆ hpiˇ ka te leh hpu ca lawˬ caˇ tuˬ ve law ceˇ maˇ heˆ heˆ ve naˉ le maˇ hpiˇ ka k'ai ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui hpaˍ shaˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la leh le g'a hteꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpaˍ shaˍ htaꞈ le awˉ a leh le taˇ te mehˍ le. Hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ shaˍ le le kaꞈ le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ maˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ maˍ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ teꞈ naˉ le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ pehˍ g'a leh le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma nuˉ ศูนย์กีฬาเมืองจุงไห่ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ceˇ le a puˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ miˇ ma baˬ piˇ leh beuꞈ jaˇ ve ceˇ awˬ miˇ ma piˍ aꞈ le beuꞈ jaˇ leh kaˇ g'aꞈ leh awˬ uˉ awˬ shu le ศูนย์กีฬา hk'aw mui a le กีฬา nyi chehˇ ve chaw kaꞈ leh awˬ g'aꞈ keu a laˇ ve ceˇ. Po htoˇ chaw le 35 g'aˇ suh ve ceˇ. Naˬ ve kaꞈ 43 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ mehˍ le po htoˇ kawˆ jaˇ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le hk'a dehꞈ teꞈ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, haˉ chaw haˉ paˆ te tuˬ ve kaꞈ nga e jaˇ mehˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ haˉ htaˇ le, ngaˬ kaꞈ sa taˇ ceuˇ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma ceˇ k'oˆ ma, teˇ tawꞈ teˇ liꞈ guiˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh teˇ tawꞈ liꞈ leh awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ naꞈ uˉ te ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hpawˇ chi kaꞈ beuꞈ jaˇ leh, yeuˇ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ hteꞈ yuˬ leh awˬ miˇ ma chaw pehˍ ve ceˇ k'oˆ juˆ pehˍ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ miˇ ma kaꞈ suh ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ miˇ ma ve awˬ nyi ma k'awꞈ k'oˆ ve awˬ le, yawˇ awˬ viˉ ma chaw teˇ tawꞈ teˇ liꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh hawˉ hk'aˆ paˍ naꞈ uˉ te ve htaꞈ pa taw awˬ hpawˇ mawˇ chi yeuˇ maˇ g'aˇ leh le, aˉ hteꞈ yuˬ leh awˬ miˇ ma juˆ pehˍ ve ceˇ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ teˇ tawꞈ liꞈ ve aˬ ma liꞈ ve kaꞈ le, shaˍ tiꞈ teˇ le yehˬ k'a cawˬ k'o yehˬ k'a cawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ g'a tawˆ la piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, haˉ chaw haˉ paˆ te ve lehˬ maˇ daꞈ mehˍ le. Nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ tuˉ keu ve hk'e le hpehꞈ ve mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw maˇ mvuhˬ pehˍ law k'o kaꞈ aˬ miˍ tsuhꞈ pehˍ la ve le. Chi htaꞈ pa taw le, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chi lehˬ chaw yaˇ le g'a dawˆ pehˍ leh suh ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, TikTok liꞈ guiˇ ve, Facebook liꞈ guiˇ ve le, aˬ ma liꞈ guiˇ kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, 11 ha pa le, 11 ha pa awˬ hk'aw lo, neˉ hk'awꞈ 25 ha hkawꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve กฎเกณฑ์ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le, peuˬ laˇ ve 25 ha hkawꞈ chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน ลงทะเบียน ve teh ve lehˬ, Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve a shaꞈ 17 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve g'a ve hpawˇ 1 ha pa ve aꞈ, 1 ha pa ve aꞈ ceˇ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ 100,000 awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. Hk'e k'o, miˬguiˬ cawˬ maˇ ve yehˬ cawˬ maˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, บัตรเครดิต kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, yehˬ vuiˬ chehˇ a ve teˇ laˬ 500,000 awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, kaˇ vuiˬ tcuhˉ a ve teˇ laˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o 25 ha hkawꞈ chi hk'awꞈ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ cehˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ hk'aˇ cehˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, 11 ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te leh peꞈ paˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ heꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ mehˍ. Hk'e te leh le, tawˇ saˍ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ aˉ chi le yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kiˬ jaˇ e leh le maˇ g'a gu taˇ mehˍ le, a muˍ shawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ paoˇ la mehˍ. Tawˇ saˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, yaꞈ puiˉ aˉ chi mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ e leh le, yaˇ g'awˬ hk'awꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ e leh, kiˬ mvuhˇ kiˬ tsuhˇ te leh aˬ ma kaꞈ maˇ g'a gu laˇ taˇ le. Hk'e k'o, shawˉ hpeuꞈ htaˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh paoˇ la mehˍ le. Tawˇ saˍ feu laˇ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o maˇ g'a gu a ve law k'o, a maˇ heˆ heˆ ve tawˆ e la le. Hk'e k'o, venˇbaˆ kaꞈ taˇ taˍ la mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 1000 g'aˇ taˆ la law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ 1046 g'aˇ taˆ la law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ, Facebook fan page hpawˇ 1500 g'aˇ hpaˆ taˆ la law, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve. Hk'e k'o, Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, hpehˇ yawˇ shaˍ ve maˇ g'a heꞈ ve le, taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ leh mawˇ g'a feu ve k'oˆ ma le, chi htaꞈ pa taw mawˇ maˇ gaˬ la heꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ na g'a laˇ heꞈ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o hpu piˇ laˇ-oˬ, teˇ hpaˍ law k'o hpu maˇ piˇ laˇ heꞈ kaꞈ cawˬ le. Nawˬ hui aꞈ maˇ yonˍ g'a leh, maˇ feu laˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ peu eˬ laˇ ve le. Hk'e te leh, maˇ g'a feu laˇ heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ leh g'a feu laˇ ve, yaꞈ nyi teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ nyi gaˬ e awˬ lawn le. Yaꞈ nyi maˇ gaˬ la ve teˇ moˍ law k'o shawˉ pawˍ gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Taˇ dawˇ yaꞈ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le gaˬ la tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui aꞈ maˇ yonˍ leh maˇ feu laˇ ve maˇ heˆ aw le. Ngaˬ mawˇ peu eˬ laˇ ve le, hpehˇ yawˇ tcuh kaꞈ hawˇ kaꞈ hawˇ g'a chehˇ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ yehˇ a nyi leh daꞈ piˇ leh hkehˇ la piˇ ve htaꞈ pa taw hawˇ g'a chehˇ awˬ le. Hk'e k'o, cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ maˇ naˍ, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve law k'o hpehˇ yawˇ bawˆ shehˉ tuˬ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ mehˍ le. Hk'e te leh uˉ k'o mui uˉ k'o naˍ le, tcuhˍ yehˇ naˍ teˇ pawˆ, tcuhˍ yehˇ a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ awˬ ve yoˬ le. Chi ve cawˬ k'o maˇ dawˇ haˍ le, tcuhˍ yehˇ naˍ ve shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ pon gaˬ laˇ g'a ve yoˬ. Uˉ hpu hpeuˇ uˉ k'oˍ mui uˉ k'oˍ ไมเกรน naˍ ve le. Ngaˬ kaꞈ chi maˇ cawˬ law k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Nyi sheˍ le, miˉ chaw hk'aw g'a pfuhˇ toˇ a ve le. Awˬ lawn k'o, uˉ k'oˍ naˍ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, uˉ k'oˍ mui ve, viˇ ehˍ k'ai ve le, k'awꞈ taˍ hehˉ hkui hehˉ beuꞈ te k'o le, te hk'e hpehꞈ laˇ k'o, chi ve sehˉ leh le, k'awꞈ taˍ le chi sehˉ leh, hk'e te sehˉ leh yeꞈ piˇ a k'o, uˉ k'oˍ mui uˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ le. Yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui yehˇ a leh yawˇ hui awˬ pon le awˬ bon cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, le loˍ ve chaw teˇ hpaˍ, naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Facebook fan page hpawˇ, Messenger hpawˇ htaˆ la kaꞈ hpehꞈ awˬ, maˇ heˆ kaꞈ le ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ le, 091 le 069 9998 chi ve aꞈ te la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ teˇ hinˉ g'a hpaˆ taˆ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ซาร่า ประสิทธิ์ maˇ k'oˆ, Ca Heh, น้องนิด le, Aˉ Hpiˍ Mobile, AS le, Jimmy Pa Caꞈ, Co Caꞈ Tehꞈ, Daruni, H F le, awˬ nyi paˍ นพดล ดอคำ, Aˉ Yoˍ Laˇ huˍ, Alisha, Jimmy Pa, Biyamin, Na Yawˬ Laˇ huˍ le, Laˇ huˍ kaꞈ pehˬ jaˇ le, Laˇ huˍ paˍ kaꞈ le, Ehˉ Cha, Sehˉ Ri kaꞈ le, kaꞈ tuˉ feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, ประสิทธิ์ Caꞈ Muˍ kaꞈ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, UW Sai kaꞈ le, kaꞈ tuˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh nyi chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ le, awˬ viˉ paˍ Caˍ leh Laˇ huˍ ma, สรพล Caˍ luˉ le, baꞈ te ve awˬ lawn a shehˍ htaˇ k'oˆ laˇ k'ai peuˬ le, Power kaꞈ le, Htiˆ ta, JM kaꞈ le, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ le, le, Anchari kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ hinˉ g'aˇ taˆ la lawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o, Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ piˇ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, k'a mehˍ laˇ oˬ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ laˇ oˬ mehˍ le, zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ laˇ k'o chehˇ sha la ve yoˬ le. Suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma oˬ chi beuꞈ teˇ co e yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceˇ a le, tiˉ tawꞈ te ve a k'oˆ ve heˉ le, shaˍ tiꞈ te le, shaˍ tiꞈ te le. Yehˬ k'a hk'aw, yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ taˇ tuˉ kuiˬ le, aˬ miˍ mvuhˇ hk'awˇ mvuhˬ pehˍ la le, maˇ heˆ kaꞈ aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ la mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook fan page hpawˇ taˍ leh teˇ hpawˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh, shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ g'a haꞈ yuˬ piˇ le teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ.